Bueno, en esta ocasión les voy a enseñar cómo reparar estos zapatos de fútbol. Una forma fácil y rápida de hacerlo. Este proceso es solo para darle último suspiro a tus tacos. Ahora sí, como dice el dicho, la última y nos vamos. Y aquí están los materiales que vamos a usar. Yo usé un superglue industrial o superglue, cinta adhesiva pero que sea de tela para que absorba la pintura y el pegamento. También necesitamos tijeras y marcadores de color de tu zapato. Corté un parche redondo de la cinta adhesiva para tapar el hoyo del zapato. Bueno, aquí lo estoy aplicando el superglue. Se lo aplico al zapato primero y después encima le aplico el adhesivo que va a tapar el hoyo. Saluditos y suscríbanse al canal.